Inian bagong official tourism video promotion kan Department of Tourism o DOT na Love Philippines. Hunyo 27 sabay sa ika-50 taon na anibersaryo kan DOT kan inian isa publiko. Alagad ang video, nagguno nin man na inlain na negatibong komento, urog na sa nagkaperang albayanan na nabaldi huli sa di pagkakabalikan Bulkan Mayon sa nasambit na promotional video. Ang magbarkadang isya sentrisya, pirasa na sa mga albayanong nagkiirad sa video. Para kaya sa inda, simbolo kan nasyon ang Bulkan Mayon. Kaya ngalas da sinda kung tano tamayo ini sa bagong promotional video. Iconic po kasi yon, tapos it symbolize Philippines na rin because of Mayon Volcano. It's Kaya more fun in the Philippines. Since yun po yung alam ng karamihan and mas yung Mayon po kasi yun po talaga yung yun yung parang unique po dito sa lalo na po sa Albay. Siring sa magbarkadang sinda Isya sentrisya, si Princess day man nagustuhan ang bagong slogan kang DOT. Mayo man nagiraray na madaog sa dating slogan na it's more fun in the Philippines, na pigtampok ng God ang manlain-lain na tourist attraction sa nasyon, kabali na ang Bulkan Mayon. wala yung iconic spot na meron kami na dapat makikita ng ibang bansa, ng ibang tao. Maging si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, nagpost man sa iyang Facebook account nin mga impormasyon patungkol sa Bulkan Mayon. Sapat na barometro nga ni makasabay ang Bulkan Mayon sa mga siring na promotional video. Aminado man si DOT Regional Director Herbie Aguas na ikinamundo niya na mayo sa promotional video ang Bulkan Mayon. Alagad may paliwanag da digdi si DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. The briefing during the launching na those yung mountains and volcanoes na kasi doon yung generic yung mga linagay yung whale shark, yung mga sunset, yung mga sunrise, yung mga mass talagang for the festival generic nilang ginalagay. So but then syempre sabi ko nga it should have been put there, but then sabi ko there's a lot of approach naman when it comes to marketing. So sabi nga ni Secretary with her statement yesterday with this not including Mayon, sabi niya it's the start of the campaign. So with this rebranding, marami pang lalabas yan. And I'm sure, sabi ko nga kanina kausap ko siya kaninang umaga na I'm sure that Mayon will be included. Sa ibong kaini asigurasyon ni Aguas, maski day nakabali ang Bulkan Mayon sa promotional video, yaon man girarayan sa indang opisina sa pagpabaskog kan turismo sa riyon. Siyempre ko I share the same sentiments, pero huwag kayong mag-alala. Sabi ko, sa opisina ko, lalo na sa opisina ko sa Department of Tourism Region 5, gagawin namin lahat ng makakaya namin to uplift and to promote and to market. Walang katulad, iconic Mayon Volcano. And I have given my instructions already sa mga staff ko na talagang yung Mayon talagang lalagyan ulit natin. Kasi sabi ko nga, actually kilalang na yung Mayon. Hindi kailangan ng promotion pero dapat nating pupugin pa lalo ng pagpapakilala sa buong mundo. Mientras tanto, dagos man napigbiklad kan direktor na mas nagdakol ang bilang kan mga naglalaog na turista sa riyon puon kan mag-alboruto ang Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.